Mei-inoar steane der 18 tinten en ientsje dêrfan sels op 'e middenstip. Ha jim lekker sliept? Ja, lekker hoor. Hoe binne jim op dizze middenstip telâne kaam? Nou, wij moesten een prijsvraag, wij moesten een paar vragen goed beantwoorden en wij hadden de meeste goed, dus wij mochten dan hier slapen. Mar echt in soad sliepe dogge je fansels net yn in fuotbalstadion. Der moat fuotballe wurde. Ja, fantastysk. En wêrom dan? Oh, it is wol leuk. It wie altyd al myn dream om hjir te fuotbaljen. En no kin it ek en je hoege der hielendal net foar te dwaan. Ik ben nog nooit op het veld geweest en je mag met echte eredivisieballen voetballen en dat is toch wel heel erg bijzonder. Der wurdt goed foar de fans soarge, ek as se eins foar in oare klup binne. Wat tinke je, spylje je sels oer in pear jier noch steeds? Nee. Nee, wat dogge je dan? Miskien by in oare klup. Foar welke klup binne jy eigenlik? Ajax. It fjild is fansels hillich foar materiaalman Henk Schreuder. Dus dy tinten moatte der fan 'e moarn gau wer ôf. Want de meanmasine komt deroan.